Felly o ble daw arian cymdeithasau tai a sut y caiff ei wario? Mae tair prif ffynhonnell, 1 rhent, 2 grantiau, 3 benfica preifat. Y cyntaf, rhent, yw'r rhan fwyaf. Yn 2019 i 2020, roedd 3/4 incwm cymdeithasau tai yn dod o rentu. Mae hyn, ynghyd â benfica, yn cefnogi buddsoddiad mae'r cartrefi presennol a gwasanaethau. Mae rhent hwn hefyd yn rhoi cymhorthdal i grantiau. Dyma'r arian a ddaw gan Lywodraeth Cymru, Lywodraeth y Deyrnas Unedig a Lywodraeth Leol. Gall hefyd ddod o grif elusennol tebyg i dros heri fawr. Mae gwahanol fathau o grantiau y gellir ei defnyddio i delio am wahanol bethau, fel adeiladu tai neu gadw gwasanaethau yn rhedeg. Mae trydydd math o gyllid, benfica preifat, yn ariannau caiff ei fenthyg ac wedyn ei ad-dalu dros gyfnod. Mae cymdeithasau tai wedi benfica biliynau o bunnoedd. Caiff hyn wedyn ei wario yng Nghymru, gan wneud i gyllid cyhoeddus fynd hyd yn oed ymhellach a chaniatáu i gymdeithasau wneud mwy fyth. Rhai cymdeithasau tai hefyd fod ag is busnesau, tebyg i fusnesau datblygu preifat neu asiantaethau gosod i helpu cynhyrchu incwm ychwanegol. Felly sut caiff yr holl arian hwn ei wario? Mae cymdeithasau tai yn gyrff nid ar elw. Mae hyn yn golygu y caiff unrhyw arian a gaiff ei cynhyrchu ei ailfilsoddi yn i ben creiddo cymdeithasau tai, sef darparu mwy o gartrefi ar gyfer mwy o bobl. Felly mae cymdeithasau tai wedi gwario'r arian, ond pa wahaniaeth mae'r buddsoddiad hwnnw yn ei wneud? Mae'r cwestiwn mae y cymdeithasau yn ei ofyn yn barhaus, ond mae'r ffigurau yn siarad drostynt eu hunain. Yn 2019 i 2020, gwariodd cymdeithasau 1.3 biliwn yn unigyrchol yn economi Cymru. Am bob un person a gyflogir yn llawn amser gan cymdeithasau tai, caiff 1.5 o swyddi ansawdd da ei cefnogi mewn man arall. Mae 85 ceiniog o bob pint a gaiff ei gwario gan gymdeithasau tai yn aros yng Nghymru. Y nod yw cynhyddu hynny i 90 ceiniog ym mhob pint.